Thursday mi have baby and mi come out a hospital Friday. Every day mi go look fi mi baby weh God send. Every day. Mi nuh know weh dutty nigga waan wid mi and unu a talk bout. Weh dem a talk bout tek mi picture and put up mi picture, seh mi beat people pickney. Mek mi come out and talk, and mi go a station, and mi go in and mi give miself. Di policeman seh him never see mi inna dance, and hear if mi deh a dance yet, him nuh know. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable, that mean dem can't stop ya. Youth, unstoppable, runaway train. Six images of six women was circulating on social media who was said to be involved in the beating of 17-year-old Kaylan Dowdie. And that beating got Jamaicans all over the world upset. Well, we heard information that two of these women was in police custody. And now we get a video from one female whose photograph was circulating the net as well. And she's claiming her innocence, saying that she never have nothing fi do with Kaylan's beating, and she not even know Kaylan. She has never even seen Kaylan ever in her life. She explains that she just gave birth and that she has kids of her own, and she's living in fear of her life, is what she says. Now, people, mek we take a listen to what this lady is saying. Morning, everybody. Mi see mi picture a run pon social media, seh mi beat people pickney, everybody a run wid it. Mi God bless mi wid two son. Mi have a 22-year-old son, and mi have a baby weh just born couple days ago. Mi have baby Thursday. Thursday mi have baby and mi come out a hospital Friday. Every day mi go look fi mi baby weh God send. Every day. Mi nuh know weh dutty nigga waan wid mi and unu a talk bout. Weh dem a talk bout tek mi picture and put up mi picture, seh mi beat people pickney. Mek mi come out and talk, and mi go a station, and mi go in and mi give miself. Di policeman seh him never see mi inna dance, and hear if mi deh a dance yet, him nuh know weh dem a talk bout, and mi nuh guilty a nothing fi gwaan home go tek care a mi baby and tek care a miself. Mi go a station yesterday wid mi lawyer. Mi nuh guilty a nothing, mi nuh do nothing. Dutty nigga put up mi picture fi mi nuh know fi wah reason weh dem hate mi fah. Mi nuh guilty a nothing. Please, mi a beg unu, tek down mi picture, stop run wid mi picture, cause mi nuh do nothing. A mi and Maria, mi nah hide, mi nuh want it, mi nuh do nothing. Mi want unu tek down mi picture. See mi evidence yah? Mi just have mi baby and mi know unu can read. See it deh? See it deh? See piece a di paper yah? See mi receipt yah down a KPH? See di baby birth paper something yah? Unu can read. Mi have baby Thursday. See it deh? Thursday, Thursday mi have baby. See di baby passport yah? See di baby passport yah? I don't know what unu talking about. I just have mi young baby. I just have mi young baby. Mi a beg unu tek down mi picture and stop spread picture and stop spread propaganda. Di likkle girl mother come and show unu seh mi nuh inna it and show unu di people dem wid di, who inna daughter something. I don't even know di likkle girl. I never see di likkle girl yet. And still a run wid picture and a run, a run and talk and a blogger a run and talk, 360 a talk, everybody a talk, Dana a talk. Mi nuh inna nothing. Mi want unu stop call mi name, stop call mi name in di name a Jesus. In di name a Jesus, unu stop call mi name, stop call mi name. Come off a mi, a weh unu want wid mi, mi nuh know bout nothing. Mi nuh know bout nothing. Mi fear. Right now, mi a live inna fear because mi nuh want nobody see mi go do mi nothing. Mi nuh know bout nothing. Mi nuh know bout nothing, mi nah hide. Unu stop call mi name. Unu stop call mi name. Mi go a station. Di policeman seh mi nuh involve inna nothing. Tell truth a Well, alright then, we a go leave that one deh to the public court. Unu talk to mi down inna di comment section. Mek mi know. Unu really think she is innocent, or was it a case of mistaken identity? Or weh unu think? Talk to mi down inna di comment section. Mek mi know. Alright? Well, as mi seh before, Jamaicans all over the world upset about this. Even me. And Rowan, big up yuhself, Rowan, over deh pon Facebook. Facebook always hot up when Rowan talk, right? And Rowan had to share his views on this one. So mek we jump in and go tek a listen to what Rowan a seh right yah so. Now this a part weh old people a Jamaica, if dem hear di eruption back inna di days, dem woulda cry out and seh, "Murder! Murder! Murder!" Now this a weh dem woulda cry and seh, "Oh dear, mi cyaan believe this all now." Mi cyaan believe seh people dem really, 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 really stand up inna party and mek dem almost kill off di woman pickney. When dem see dem big old jackass yah, dem big old idiot yah, dem big old nah no sense yah, a beat di woman pickney. Mi cyaan believe seh people see, even if yuh cyaan do nothing, there's nobody fi cry murder. There's nobody at all fi cry murder. Yo, yuh see seh Jamaica gone. Yuh see seh Jamaica gone. People, I bet people tek out phone and start record this. I bet yuh people tek out phone and start tek picture a this. Fi see how dem a murder di people pickney, di woman pickney. Jesus Christ, mi cyaan believe. Yuh know seh this a di type a woman weh yuh hear dem seh dem nuh want no softy softy bwoy, yuh know. Dem yah type a woman a woman weh seh dem nuh want no likkle idiot man, a bad man dem want. A dem yah gyal a represent bad man dem want. Dem yah girl, dem nuh tek pity, dem nuh tek talk from nobody. Now, dem almost kill off di woman pickney. Dem nah get weh. Mi seh dem nah get weh. Mister Prime Minister, dem nah get weh and dem cyaan get weh. And yuh know wah wi want yuh do wid dem? Wi want yuh gi dem di full length of justice. Wi want yuh gi dem di full length of justice. Yuh think seh easy fi mind yuh pickney, tell yuh pickney reach 17 year old? Dem old unscrupulous idiot yah beat di woman pickney to death. Eh? Beat di woman pickney to death like seh dem coulda care less. Dem just lick it left, lick it right, lick it center. So tell she end up inna coma. A fight fi her life. Nah, man. Mi seh a dem yah type a girl yah. A dem yah type a girl yah weh seh dem nuh want no soft man. Dem nuh want no man fi carry no roses come gi dem. When dem man come, dem want dem hear weh yuh a come from, weh yuh go do. Tell mi bout di event. Mi want hear bout di blood weh yuh shed. Mi want hear who yuh cut. Mi want hear who yuh stab. A dem yah type a woman deh wi a talk bout. Woman! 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 So wait, none a dem nuh have pickney? Beat di woman pickney to death, partially to death. Jesus, Mister Prime Minister. Hear mi nuh, man. Hear mi as a parent nuh, man. Mi want yuh, when yuh ketch dem, mi want yuh gi dem di full length of justice. When mi seh full length of justice, full length of justice. Hey, that's why mi like America, yuh know. And mi, that's why mi like America. Mi nuh business weh nobody want seh, no. Mi a full Jamaican American, yuh know. That's why mi like America, yuh know, because guess what? It wouldn't tek so long fi find dem. It wouldn't tek so long. And hear wah mi want yuh do, Mister Prime Minister. Yuh see anybody weh a harbour dem, anybody weh a harbour dem, mi want yuh gi dem di full length of justice too. It shouldn't tek so long fi hold dem, yuh know. It shouldn't tek so long fi got dem in custody. Yuh hear mi a seh, dem commit murder. And yuh know yuh want yuh charge dem fi attempted murder, mi want yuh gi dem di full length of it. Di full length of it. Now yuh haffi have prayer, mama. Before dem a pray fi wah a gwaan inna di outbreak a di corona and a pray fi di storm and everything pass. Now dem haffi a pray fi Kayla. But Kayla, wi have inna prayer. And wi know seh God a go cover yuh, wi know God will carry yuh through. Wi pray God carry yuh through this. Then mi hear some idiot weh nuh have no sense a seh she a 17 year old. Weh she a do a party? Jesus Christ, yuh see seh wi more than fool fool. Wi more than fool fool. Well, at 17, yuh nuh bruk no rules. Yuh abide by everything. Goody two shoe, yuh mi a talk, yuh abide by every rules. Yuh abide by every regulation. Yuh never bruk no rule. Yuh never do nothing out a di way. A 17 year old wi a talk. Yuh a talk bout if woman pickney shouldn't deh a party. It nuh under no rules and no regulation. A unu nuh under no rules and no regulation. When unu see injustice and nobody nuh out deh a cry fi murder, murder. People shoulda did deh a call immediately, police shoulda deh pon di scene fi apprehend dem murderer deh. And a dem yah type a woman yah nuh want no softy softy, lovey lovey, kissy kissy man. Dem want man weh do things. Dem want man when dem check dem clothes, dem see blood stain pon deh. Dem yah type a woman. But justice fi Kayla. A justice wi seh fi Kayla. Wi want she get, wi want dem, di perpetrator dem, wi want dem get di full length a justice. Jamaica, time fi foolishness stop. Yuh understand? And this a nuh no joke. Dem murder off fi woman pickney, a coulda fi mi pickney and a coulda fi yuh pickney. At di age a 17, yuh think a likkle feed it tek fi feed her fi bring her to dat? Eh? And then unu wid di likkle alligator self come and partially kill off di woman pickney. And then idiot a go talk bout seh she shoulda under her mother rules and regulation. Justice fi Kayla. Justice wi want fi Kayla, and wi want it full length a it. Justice fi Kayla, enough is enough. A full time unu know seh unu cyaan just lick anybody, do anything and get away wid it, because nuh so it work inna America. Yuh lick mi, mi sue yuh. Yuh understand? A so it work inna America. Yuh understand? And a some a dem deh law deh wi waan implement inna Jamaica. Just look pon di idiot dem. Just maybe a look pon di outfit, seh outfit dem look good. Dem tek it to a different level. Dem kill off di woman pickney, lick off di woman pickney, do all kinda ting wid di woman pickney. Justice wi waan fi Kaylon, wi waan di full length a it fi dem. A dem yah type a devil wi waan get rid a. Dem yah type a demon wi waan get rid a. Fort Augustus, nuh fi miss one a dem. Yuh hear dat? Alright. Alright then, mi general. Agree wid wah yuh seh to di T. Seen? People, talk to mi down inna di comment section, cause mi feel like I done said enough pon dis topic yah already. Yuh understand? And if mi fi start vent no more, then mi just a go vent all day and night, and it nuh mek sense no more. But watch out now, di good ting is, yuh know, she is coming along likkle bit better now, yuh know, according to di previous video that I uploaded where her mother said she is now responding to touch. And that is a good thing. So wi just a go continue hope and pray that Kaylon pulls out of this thing, yuh know, triumphantly. Alright? Watch out, man, viewers. Talk to mi down inna di comment section. Like, share, comment, and definitely, if this is your first time here, please consider hitting the subscribe button and turn on all notifications. So once wi upload a video, you will get notified. No matter what, don't mek nobody stop yuh. I'm unstoppable, and I'm out. Right now, yuh know wi unstoppable. Unstoppable.